Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Biz sizlerge bu afta olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bugün martnıñ 23-ü, cumaertesi künü. Ukraina Nazirler Kabineti Naftogaz Ukraina milliy aktsiyalı şirket başınen muqaveleniñ müddetini uzatacaq. Bu aqta ükümet oturışı vaqtında baş nazir Volodımır Groysman bildirdi. Onıñ sözlerine köre, şirket reberligi er ay yapılğan iş aqqında esabat bermek mecbur olacaq, şartlarnıñ kerçekleştirilmemesi ise muqaveleni üzmek içün sebep olacaq. Meni tsikavit tehniçni tri zavdaniya. Eki vazife meraqlandıra, birinci, gaz naqliyat sisteması Avropa qanunlarına köre sertifikatlı olmalı, ekincisi, gaz çıqarıluvı, üçüncisi ise, büyük ayırıqlar ve mukâfatlar olmaycaq. Qırımtatar faali Marlen Mustafayev taqip etile bile, bu aqta o özü bildirdi. Facebook saifesinde işğal etilgen Qırımda evi yanında daima nevbetçilik yapqan eki maşinadan birisiniñ videosını yerleştirdi. Onıñ sözlerine köre, bu endi üç kün devam etmekte. Marlen Mustafayev eki kere yaqalanılğan edi, birinci kere 2017 senesi fevral ayında evinde tintüv keçirilgen soñ on bir künge memuriy tevqif tayin etilgen edi. 2018 senesi sentâbr ayında ise 12 künge. Eki kere de propaganda ve ekstremistik teşkilâtlar timsalâtınıñ açıq numayış etüvinen qabaatlanğan edi. Qırım birdemligi cemaat birleşmesiniñ koordinatorı Dilâver Memetov bu vaqia işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarnıñ taqip etilüviniñ yekânesi olmağanını bildirdi. Это человек, который сегодня является рекордсменом. Marlen Mustafayev bugünde memuriy uquq bozuvda qabaatlanıp apiste tutulğanlarnıñ arasında rekordcıdır, çünki bir qaç kere qabaatlanğan edi. Bugünde endi üç kün devamında taqip etile. Yazıq ki, amma bu yekâne böyle taqip etilüv degildir, çünki Qırımnıñ çeşit köşelerinde böyle areketler olğanı aqqında eşitemiz. Ne qadarlıq bu aqta atmaq zor, amma taqipler olğanını bilemiz, neticede ise bu kişiler yaqalana bile. Qırım nehil terekleri yoq ola bile, tropikiy tereklerni nehil kobeligi aşay. Bu aqta qırımtatarlar aqqında Crimean Tatars saytı haber etmekte. Şimdilik mütehassıslar ziyankâr ile nasıl etip küreşmek kerek olğanını ögrenmediler. Şunıñ içün hasta terekler kesilmek zorunda qala. Tahminlerge köre, Qırımğa nehil kobeligi Soçiden ketirildi. Anda ise ziyankâr Afrikadan ketirilgen nehil terekleri saçılğanda tüşti. Eki yıl içinde episi olıp yarımadada qırqtan ziyade hasta terek kesildi. Yaltada ise bir alleya yoq etildi, tek bir qaç terek qaldı. Bu meseleni Nikita nebatat bağçası mütehassısları özüne aldı. U nas, načinaya s pyatnadtsatogo goda. Evel mında olmağan ziyankârlar, fideler Rusiyeden, misal olaraq Soçiden ketirilip başlanğan soñ peyda olıp başladı. Bu 2015 senesinden başlap. Misal olaraq, samşit ognovkası Soçide Olimpiadadan soñ peyda oldı. Mında bu ziyankârlar içün tabiy duşmanlar yoq, bu ise Rusiyeden ketirilgen Keriç boğazı tarafından ziyankârdır. Ukraina prezidenti saylavlarına 30 milliondan ziyade bülletten bastırılacaq. Al-azırda sımarışnıñ 90 fayızından ziyadesi azır. Bütünley bülletenler basıluvı martnıñ 24-ünde yekünlenmek kerek. Bu aqta Poligrafkombinat reberi bildirdi. Umumen bülletenler içün 166 million grivna masraf etilecek. Bu 6 million dollardan ziyade. Vesiqada 39 namzet aqqında malümat. Merkeziy saylav komissiyası bu bülletin prezident saylavlarınıñ bütün tarihında eñ uzun olğanını qayd etti. Keñligi 20 santimetr, uzunlığı 80. Сьогодні йде друк. Bugün yalıñız martnıñ 31-inde olacaq saylavlar içün bastıramız. Devlet şirketi içün işniñ kölemi pek balaban. Qıyınlıq şunda ki, bülletin pek uzun. Eger episi bülletinlerni bir sırağa qoysaq, 24 354 kilometr uzunlığı olacaq. Bu Kiyevden Urugvaynıñ paytahtı Montevideoğa qadar kibi mesafe. Meydanlığı ise 5 kilometr kvadrat. Bu 70 futbol meydanları kibi. Для друку виборчих бюлетенів Saylav bülletenleri içün 434 tonna kâğıt işletildik. Olarnı naqil etmek içün 50 yük maşinası kerek olacaq. Bülletenlerniñ 10 qat qoruvı bar. Olarnıñ arasında suv işareti, mikrometin, saylavlar 2019. Avropa Birligi Brexitni başqa vaqıtqa qaldıra bile, vaqıtnıñ deñiştirilüvi aqqında kelecek afta belli olacaq. Büyük Britaniya parlamenti eki kere red etken memleketniñ Avropa Birligi terkibinden çıquvı aqqında añlaşmanı qabul etken taqdirde Brexit mayısnıñ 22-sinde ola bile. Bir uzlaşmağa irişip olamağan taqdirde ise Londra Avropa Birligini aprelniñ 12-sinde terk etmek kerek. Bu aqta Avropa Birligi Şurasınıñ reisi Donald Tusk bildirdi. Aprelniñ 12-si müim bir tarih, çünki soñra Avropa parlamentine saylavlar esnası başlanacaq. Büyük Britaniya parlamenti memleketniñ Avropa Birligi terkibinden çıquvı aqqında añlaşmanı qabul etmege taqdirde, Brexitniñ daa uzun müddetke uzatılması imkânsız ola. Avropa Birliginiñ qararı kelecek afta parlamentte olacaq rey berüvniñ müimligi qayd ete. Mebüsler añlaşmağa qol tutqan taqdirde, bellisizlik vaziyeti soñuna kelecek ve biz kelişip ve raat Avropa Birligini terk etermiz. Martnıñ 29-ında Büyük Britaniya Avropa Birligi terkibinden çıqmaq kerek edi. Amma martnıñ 20-sinde memleketniñ baş naziri Tereza Mey resmiy tarzda Avropa Birligine Brexit vaqıtnı iyünniñ 30-ına deñiştirmege rica etti. Bu afta Astana Nur-Sultan kibi oldı. Qazahistannıñ yañı prezidenti Kasım-Jomart Tokayev paytahtqa Nur-Sultan adını bermege teklif etti. Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvine Qazahistan parlamenti qol tuttı. Bunıñ ile yañı devlet başı memleketniñ episi vilâyet merkezleriniñ esas soqaqlarına da evelki prezident Nursultan Nazarbayevniñ adını bermege teklif etti. Onıñ qızı ise Dariga Nazarbayeva Cumhuriyet Senatınıñ spikeri olaraq tayin etildi. Tokayevniñ inauguratsiya merasimi Qazahistan paytahtında parlamentniñ oturışında olıp keçti. Devlet başı vazifesini 2020 senesine qadar eda etecek. Bundan soñ memlekette prezident saylavları ötkerilecek. Дорогие казахстанцы, соотечественники, соратники, это делал всегда Keçende самые важные Qazahistannıñ моменты birinci ve истории daimiy prezidenti Nursultan Nazarbayev istifağa çıqqanı aqqında ilân etti. O, devlet başı vazifesini 30 yıl eda etti. Salâhiyetleriniñ toqtatıluvına baqmadan, Nazarbayev millet lideri qalacaq, Qazahistan Telükesizlik Şurasınıñ reberi, Anayasa Şurasınıñ azası olacaq ve Nur Otan ükümran firqasınıñ başı olaraq qalacaq. Ukraina ananeleri, adetleri ve merasimleri, Ukraina Medeniyet nazirligi ve Google şirketi birlikte Autentik Ukraina leyhasını faaliyetke keçire. Web-resurs eki yıl devamında azırlanıldı, anda bütün dünya qullanıcıları memleket bölgeleriniñ medeniy mirası ile tanıştırıla. Şu cümleden, UNESCO cedvelindeki kilseler aqqında tarif etile. Açıq avadaki müzeyler, maddiy olmağan asabalıq aqqında, misal olaraq, ananeviy ünerler, bunıñ ile virtual seyaatlar, 3D şekilinde resimler, davuşlı ve video malümatlar. Leyhanıñ maqsadı, Ukrainanıñ medeniy ve tarihiy mirasınıñ meşur etilüvi. Malümat ukraina ve ingliz tillerinde olacaq. Google şirketi Avropa Birliginiñ anti-inhisar hızmetiniñ 1,5 milliard yevro cerime ödeycek. Sebep, antitrust qanunıñ bozuluvı. Bu aqta Avropa komissiyasınıñ beyanatında yazıla. Google şirketi raqipler reklamasınıñ öz resurslarında yerleştirilüvini sıñırlay edi. Böyle bozuvlar on yıl devamında kerçekleştirile edi. Avropa komissiyası bildirgenine köre, bundan sebep diger şirketler reqabet etmekten ve yañılıqlar amelge keçirilüvinden marum qaldılar. Google has engaged in illegal practices. Google şirketi qıdıruv reklaması bazarında qanunsız usullar qullandı. Bu endi Google şirketinde qoyulğan üçünci cöreme. 2017 senesi şirket 2 milliard yevrodan ziyade cöreme ödegen edi, 2018 senesi ise 4,5 milliard yevro. Kiyev rus transliteratsiyası yerine ukraince Kıyiv. Buharest milliy ava limanı Ukraina paytahtı adınıñ yazılışını tüzetti. Bunıñ ile deñişmeler Atatürk adına İstanbul ava limanınıñ malümat tablosına da kirsetildi. Ukraina Tışqı işler nazirligi matbuat hızmeti haber etkenine köre, uçaqlar uçıp kele ve kete Kıyivge. 2018 senesi oktâbr ayında Ukraina Tışqı işler nazirligi Correct.ua heşteg ile canlı kampaniyanı. areketlerini başladı. Olar çetel kütleviy haber vastalarına ve şirketlerge şeerniñ doğru yazuvını Kıyivge deñiştirmege ricanen muracaat ettiler. Bu vaqıt içinde bir çoq şirket ukrain paytahtınıñ adını doğru yazıp başladı, şu cümleden, Qıbrız, Kopengagen, Budapeşt, Gdansk, Vilnüs ava limanları. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!